أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Menyambung kembali kita kajian kita atau keterangan kita malam ini, seperti biasa, tentang adab-adab diri, ya. Sampai masih di keterangan kita, masih di wilayah atau di dalam bab secara garis besar adalah taubat, masihlah panjang babnya. Wa'lam anna tsaqla la ida laha. Balil idu liman qahara nafsahu, la ida illa liman jama'a syamlahu. Ketahuilah olehmu, sesungguhnya seorang wanita yang kehilangan anak tiada rasa hari raya baginya. Jadi ini di sini masalahnya sebenarnya pertama masalah rasa lah. Rasa. Jadi jarnya tiada hari raya bagi perempuan yang kehilangan anak, tiada merasakan rasanya hari raya bagi dirinya. Karena orang yang beriman itu, hari raya itu di sini masalah rasa lah. Orang yang kada berdosa tuh rasanya hari raya. Contoh kayak ini. Hari raya itu, ujar Anas bin Malik, ada lima macam. Lil mu'min khamsatu a'yad. Bagi orang beriman tuh ada lima hari raya. Kemudian hari raya itu pertama dulu terbagi dua. Satu hari raya secara syariat, yang kedua hari raya secara hakikat. Hari raya secara syariat itu ada dua. Satu Idul Fitri, dua Idul Adha. Hari raya secara hakikat ada lima. Dulu kita tahunya bila hari raya itu 1 Syawal, ya kalo lah, baju hanyar, kupiah hanyar, sandal hanyar, sepatu hanyar, sembahyang hari raya. Nah, itu namanya hari raya secara syariat. Tapi hari raya secara hakikat, yang ini sebenarnya hari raya lah. Artinya luar kita ketahui, dalamnya kita ketahui. Lil mu'min khamsatu a'yad. Bagi orang beriman itu lima hari raya. Anas bin Malik menyebutkan hakikat hari raya itu ada lima. Satu, jar Anas bin Malik. Yaumun yamurru alal insani, hari yang dilewati oleh seorang manusia, dan hari itu ia tidak melakukan dosa atau dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Jadi bila orang tuh dosa diampuni oleh Allah Ta'ala, orang tuh hari raya ngar jua ngarannya secara hakikat. Makanya ada orang hari raya secara syariat tapi kada merasakan secara hakikat. Contoh, orang diampuni Tuhan tuh dosa, hati ini dingin. Hati ini kada camuh, jar orang Banjar. Pikiran ini kada camuh. Dingin banar hati ini. Lapang banar. Dan rasanya itu kada kawa dikisah karena memang kada kawa kecuali bagi yang menjalani. Dingin hati tuh. Kita ini kan kadang berabah sorangan di rumah malam, berabah di kamar. Bisa hati tuh panas, pikiran panas, ya kalo? Pikiran camuh, hati camuh. Ini orang diampuni dosa oleh Allah Ta'ala tuh, inya hatinya dingin. Nang hati dingin, lapang, tenang, damai itu, itu sebenarnya hakikat hari raya nang pertama, jar Anas bin Malik. Seperti mana dicontohkan oleh pengarang kitab, beliau menyebutkan, la tsaqla, anna tsaqla la ida laha. Perempuan kehilangan anak tuh kada hari raya baginya. Nyaman lah perasaan orang kehilangan anak tuh. Camuh lo hati. Maka jarnya bukan hari raya, bukan rasanya hari raya. Makanya kalau kita kembali ke hari raya syariat, hari raya syariat itu kan namanya Idul Fitri. Mun kita pahami makna Idul Fitri itu, kita bakal memahami itu makna hakikatnya. Coba kita pahamilah. Id itu apa artinya dalam bahasa Arab? Id, id, jar. Itu artinya kembali. Fitrah. Bafitrah lo kita. Fitri, fitrah. Idul Fitri. Fitrah itu apa artinya? Kesucian. Kembali kepada kesucian. Itu tuh sebenarnya makna hakikat hari raya tadi. Di mana kembali kepada kesucian tadi? Diampuni dosanya oleh Allah Ta'ala. Orang banyak berpendapat, dan bahkan mungkin kebanyakan manusia lah, umumnya manusia berpendapat, rasa damai hati, rasa dingin hati, rasa senang, rasa bahagia itu ketika memiliki harta berkelebihan atau pangkat yang tinggi atau jabatan. Enggak. Allah mengatakan di dalam Al-Quran, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidaklah kehidupan dunia ini melainkan hanyalah ia kesenangan yang menipu. Arti kesenangan yang menipu, ketika belum memiliki sangat menggiurkan. Setelah dimiliki terasa biasa aja. Ya kalo? Handak banar nukar handphone. Wah, tukar handphone imbah dapat biasa aja rasanya. Tapi ketika belum dapat, menggiurkan. Ka WC kaingatan, guring kaingatan. Napa lagi? Begawi kaingatan. Itu aja dipikirakan. Itu namanya mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. Menggiurkan sebelum dimiliki, terasa biasa setelah dimiliki. Dan itu yang paling banyak dikejar-kejar, diimpi-impikan oleh manusia. Beda dengan hari raya. Rasa hakikatnya hari raya ketika diampuni dosa oleh Allah Ta'ala, ya, jarang diberi rasa itu kepada seseorang kecuali bagi orang yang pertama adalah orang yang benar-benar menempuh keselamatan jalan dunia dan akhirat, satu. Dua, ketika ia sudah diberi rasa itu, rasanya sangat luar biasa, bukan biasa. Bila sudah dapat dinginnya ampunan Tuhan tuh, hati itu lapang banar. Itu rasanya luar biasa. Kada mungkin Tuhan badusta. Coba aja. Coba aja anggap kita sebagai kebanyakan manusia yang berpendapat senang, bahagia, lapang apa segala macam, damai bila duit banyak belimpah atau harta belimpah, kita buktiakan. Apa buktinya? Mataul ghurur. Bila sebelum dapat menggiurkan, tapi imbah dapat biasa haja. Malah yang kebanyakan terasa kada puas. Ya kalo? Tapi Allah apa, tapi nama Anas bin Malik mengatakan hari raya itu, rasa yang sebenarnya hari raya itu ketika dosa itu diampuni oleh Allah Ta'ala. Inya masih di bab taubat. Nah, kembali ke sejarah Nabi Adam pulang. Ada yang nonton atau menyaksikan keterangan kita waktu bulan tadi di Tanjung, Kalimantan Selatan? Ulun di situ ada menerangkan ketika Nabi Adam dipesani oleh Tuhan, jangan engkau, artinya buah jar, khuldi itu jangan di apa bahasanya lah, jangan digawi kaya itu nah, diparaki aja jangan. Akhirnya gegara bini tadi tapangaruh, turun kalo ke bumi, diturunakan ke bumi. Nabi Adam turun ke bumi, bedahulu Nabi Adam membawai bini, ujar nang bini, yang ai, ulun badudi 5 hari. Sakalinya nang bini bebubuat, minta penundaan lawan Tuhan 5 hari, membawa karung banyak sesanguan. Nah, gasan ka bumi. Lalu karena inya minta badudi 5 hari, makanya turunnya ke bumi itu tapisah. Tapisah. Setelah 300 tahun, 200 tahun salat, 100 tahun puasa, Nabi Adam meminta ampun lo kepada Allah Ta'ala. Di dalam doanya ada tuh pernah kita bahas ma'rifatnya Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Ya Allah, kami salah ya Allah. Ulun salah ya Allah, ya bahasa kita. Zalim ulun nih. Maka di situ Allah mengatakan di dalam Al-Quran, dari bagian "Rabbana zalamna anfusana" tadi, tafsir dari bagian "Rabbana zalamna anfusana" tadi, Nabi Adam berdoa itu kan, waktu itu Allah mengatakan dalam Al-Quran kan, "Fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaih." Fatalaqqa Adamu. Waktu itu kan Nabi Adam menjumpai, menemui, memahami, paham, mirabbihi, dari Tuhannya, kalimatin, akan kalimat. Apa kalimat itu? Kalimat itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah itu Tuhan, Muhammad itu sadar Nabi Adam pada dirinya yang bernama Muhammad secara rahasia. Nama dunianya Adam, nama dirinya tadi Muhammad. Nabi Adam sadar, oh Muhammad. Rasulullah itu kenyataannya pada perbuatan dan perkataan. Lalu Nabi Adam mengangkat tangan tuh. Siapa nang meminta ampun nih? Nang terpuji. Diri hidin, kan Muhammad tuh kan orang yang terpuji lah. Artinya, nang terpuji nang mengangkat tangan. Ulun kekasih, Muhammad nih kekasih Tuhan. Inya nih benama nama rahasia yang terpuji, ngaran diri kita nih, ngaran diri Nabi Adam tadi terpuji. Orang yang terpuji. Terpuji di perkataan, terpuji di perbuatan. Karena sadar, oh, fatalaqqa, yang menjumpai atau memahami kalimat dari Tuhannya tadi, yang mana kalimatnya? La ilaha illallah Muhammad. Muhammad tuh diri hidin, Rasulullah tuh kenyataannya. Nah, jar Nabi Adam, ya Allah, Muhammad anu nang bebaju abah mama nih. Di mana bajunya di abah mama ibarat kita. Mun Nabi Adam kada beabah, kada bemama. Ulun menambahi benar ai. Ini nang bebaju abah mama nah. Mana bajunya? Di kulit, di bulu, di darah, di daging, di urat, di utak, di urat tulang, utak, sumsum. Tabawa semuanya. Ketika Nabi Adam menemui kalimat itu dan memahami, inya mengangkat tangan dengan hakikat diri Muhammad, fataba alaihi, Allah Ta'ala mengampuni dosa tadi. Lalu sidin berdoa, "Rabbana zalamna anfusana," ulun salah ya Allah. "Wa illam taghfir lana," mun pian kada mampuni ulun, "lanakunanna minal khasirin," ulun jadi orang rugi ya Allah. Makanya orang meminta ampun lawan Tuhan tuh bila banyak mengamalkan istighfar tuh parajakian. Bila pina aja orang sempit rajaki, banyaki beistighfar. Biar merasa salah kah, kada merasa salah kah, banyaki minta ampun lawan Tuhan, segalanya tuh akan mudah dan dimudahkan oleh Tuhan. Ada sebelumnya kan ulun menerangkan syahadat lah. Waktu Nabi Adam 40 saraba 40, syahadat, sadar. Sampai asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Waktu turun di bumi tadi, sidin la ilaha, memahami kalimat dari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mana tuh hanya syahadat lawan zikir? Tuha zikir. Nah, karena sebelum adanya manusia belum ada syahadat. Nah, sebelum adanya tubuh belum ada syahadat. Zikir hanya ada di waktu zamannya, masanya malaikat lawan iblis. Nah, zikirnya tuh gin sapanggal aja, la ilaha illallah aja. Nah. Teruslah, jadi lalu fataba alaihi, kemudian Allah Ta'ala menerima tobatnya. Karena hanya orang-orang nang bernama dan bersifat, berperilaku yang terpuji yang mau bertobat bujur-bujur kepada Allah Ta'ala. Nah, ini urusan rasa masih lah. Wa'lam anna saqla la ida laha, ketahuilah sesungguhnya perempuan yang kehilangan anak itu tiada hari raya baginya. Kita tuh kada mahadang hari raya Idul Fitri, kada lagi. Bila rasa tuh nyaman banar, lapang banar, meskipun hutang banyak, masalah banyak, tapi kawa nguasai hati tuh lapang banar. Allah Ta'ala memberi kedamaian pada hati, dingin hati, nyaman, itu tanda dosa diampuni oleh Allah Ta'ala. Itu namanya hari raya. Itu pertama, jar Sayyidina Anas, hakikat hari raya. Yaumun yughfar lahum. Di hari mana, yauma yughfar lahum. Di hari yauma yughfar lahum, di hari mana mereka diampuni dosa oleh Allah Ta'ala. Itu pertama. Kedua, jar Sayyidina Anas bin Malik, hari rayanya orang beriman itu, artinya hakikat hari raya nih. Yang kedua, ketika akhir hayatnya husnul khatimah. Husnul khatimah itu artinya bulik dalam keadaan beriman. Khatim itu penutup. Husun, husun, hasan, husin, hasan, husun, husnul. Baik artinya, baik di penghujung umur. Ciri orang meninggal dunia itu baik di antaranya satu. Orang meninggal mayat nih baik, meninggal dunia, cirinya satu. Arqul jabin. Mayat tuh bila husnul khatimah cirinya yang pertama satu, dahinya bepaluhan, berkeringat. Keluaran paluh. Ulun sebagian aja nyebutkan. Dua, wa dzarful ain. Banyu mata keluar. Urang kahimungan amun mbah meninggal salamat. Siapa kada menangis-nangis? Contoh, kita kada bisi mobil atau kada bisi kendaraan, datang urang memberi kendaraan, bisa menangis-nangis himungnya. Ya Allah, kayapa seandainya akhir dunia ini habis dan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, selamat. Bebanyu mata keluar, dzarful ain. Air mata kesenangan. Yang ketiga, ciri orang meninggal dunia itu husnul khatimah, wantisyarul minkhar, lubang hidung ni beganal. Coba pian rasakan, jangankan nang meninggal dunia, nang hidup haja, bila dapat suatu nang mengembirakan tuh dasar rasa beganal lubang hidung. Coba kena ingatilah, bila pian dapat takajut rejeki banyak, ingat rasakan hidung pian tuh beganal kah kada? Dasar rasa beganal. Nang mauk ni, nang mauk kada dapat napa-napa ni, imbah anu pikiran rasa sempit, dosa banyak. Benapas haja ngalih, jangankan beganal. Benapas haja ngalih. Tanda tadi, orang tadi husnul khatimah, bujur. Pikiran kada nyaman, hati kada nyaman, tuh kan dosa. Semuanya dosa. Jangankan handak beganal lubang hidung, artinya lega lah, kaya itulah. Benapas haja ngalih, manarik dada haja babunyi. Tasandat-sandat, model napas kada plong. Kita ni lah hidup di dunia ni sudah banyak macam-macam nang dihadapi. Artinya macam-macam lah nang dihadapi. Anggap bahasa umum masalah. Masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah anak, masalah urang banyak, masalah di sekolah, masalah di jabatan, masalah di dagangan, masalah di masalah. Pusing kapala, masalah panyakit pulang pada diri, masalah macam-macam masalah. Sudah di dunia ni serba masalah, habis umur, maninggal, masalah pulang. Dua kali rugi kita. Sakit di dunia, sakit di akhirat ngarannya. Hanya sebagai renungan aja pang lah. Hanya sebagai renungan, sakit di dunia. Pening dah kapala. Panadol kada kapanadolan dah, bodrik kada kapa, jadi ibarat tu paramik kada kaparamikan dah. Maninggal. Di situ kadada bajual paramik mun maninggal. Sakit kapala, sakit kapala jua ai. Artinya tadua kali sakit. Kita berharap cukup kita berjuang di dunia memperbaiki diri kita, bahkan sampai bisa merasakan rasanya sebenarnya hari raya, meninggal dunia, kita kadada lagi untuk menghadapi hal-hal nang kada-kada tadi. Cukup dah selamat. Ya Allah. Amin Allahumma. Bagi nang berakal pang lah, kaitu bahasa anunya. Di akhirat meninggal dunia mun tahadapi nang kada-kada, malaikat kadada bajual ubat Noralgin. Wah, jar. Iya. Anti nyeri kadada, paracetamol kadada, asam pinamit kadada, mau kada mau disandang tu pang. Di dunia sakit fisik masih ada asam pinamit. Anti nyeri lah, paracetamol. Balil idu liman qahara nafsahu, akan tetapi yang sebenarnya hari raya adalah orang yang benar-benar qahara nafsahu, memaksa, merubah dirinya atau melawan nafsunya, artinya merubah kebiasaannya dari nang kurang baik kepada nang baik. Yang ini butuh penuntun. Nah, ulun sambung lagi, jar Anas bin Malik. Tadi satu, hari raya diampuni dosa. Dua, ketika meninggal dunia husnul khatimah. Tiga, jar Anas bin Malik, sebenarnya rasanya sebenarnya hari raya itu ketika selamat melewati siratal mustaqim. Ampat, yang namanya hari raya sebenarnya hakikat hari raya itu adalah masuk surga, jar Anas bin Malik. Surga itu sebenarnya kada mahadang harus di akhirat, di dunia pun ada. Pernah kita jelaskan, bukan surganya tapi rasanya rasa di dalam surga. Lima terakhir, surga yang anu, hari raya yang paling luar biasa, jar Anas bin Malik apa? An-nadhar, an-nadhar, kawa memandang kepada wajah Allah, Allah Ta'ala. Lima hari raya. Itu secara hakikat. Secara syariat Idul Fitri, 1 Syawal. Hakikatnya kembali kepada kesucian, yaitu diampuni dosa oleh Allah Ta'ala. Dua, tadi secara hari raya syariat, hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Adha, adha tuh, itu artinya kembali. Adha, adha tuh apa artinya dalam bahasa kita? Adhiyah, adhiyah jar. Dalam bahasa kita, kurban. Kembali kepada pengorbanan. Hari raya Idul Adha ada dua macam. Satu yang 10 apa tuh? 10 Julhijjah, ya, Zulkaidah, Julhijjah itu secara syariat. Lalu pengorbanan nyumbelih sapi, nyumbelih kambing, ya kalo lah. Secara hakikat Idul Adha itu ialah kembali kepada pengorbanan, mengorbankan, menyembelih penyakit-penyakit hati nang ada di dalam diri. Dari jenis sombong, ria, merasa paling benar, merasa paalimnya, merasa pemimintarnya, sifat amarah, sifat nang tercela, katuju zalim lawan urang, menyumbalih nang di dalam diri. Makanya kan limpar jumrah tuh. Nawaki setan, jar nawaki setan gitu kalau bahaji. Pernah lah mendengar bab haji, limpar jumrah tujuh tujuh. Bila napa ditawaki setan. Dan pabila waktunya, waktu itu di Idul Adha. Padahal hakikat, nih, hakikatnya. Nah. Mengorbankan atau kita berkorban, berusaha berkorban menyembelih penyakit-penyakit hati, itu jauh pahalanya lebih besar daripada hari raya Idul Adha atau yang dinamakan hari raya syariat dari Idul Adha tadi. Ulun pernah merasakan rasa kada hari raya, pernah merasakan rasa hari raya. Rasa hari raya pernah dirasakan oleh Tuhan. Rasa kada hari raya pernah dirasakan oleh Tuhan. Kadang urang datang ka rumah tuh betamuan, ulun tuh maras melihat. Cuma ulun tuh menolong kada kawa, ulun hanya maarahakan. Kainilah, kaini, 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 mamadahi. Bila inya kada melakuakan dan kada merubah, ulun kada kawa mentransfer rasa hari raya ni, kada kawa. Karena hari raya itu liman qahara nafsah. Orang nang mau menguasai hawa nafsunya, merubah dari kebiasaan yang kurang baik menjadi kepada kebiasaan yang baik. La ida liman jama'a syamlah. Tidak ada hari raya kecuali bagi orang yang mampu menyatukan antara luar dan dalamnya. Waduh. Ini sampai ke derajat ikhlas dah. Antara sambat hati haja gin, roh hati lawan tubuh ni sama. Artinya napa? Dasar baik nang keluar baik. Menyatunya. Nya kan bisa besandiwara di luar, di hati sarik. Kan di dalam diri ini ada dua perkara, jar Ibnu Arabi, nang kada mau berdusta. Nang kada bisa berdusta tu dua perkara, jar Ibnu Arabi. Satu penglihatan, dua pendengaran. Ini kada kawa berdusta. Dua ni aja nang kada bisa berdusta. Mata ni bilanya malihat, malihat pang, kada bisa berdusta mata ni. Bilanya mendangar, mendangar pang, jar Ibnu Arabi. Rasa masih bisa berdusta. Contoh, rasa awak garing, disehat-sehatakan. Masih bisa kalau besandiwara. Nah. Hati kada nyaman, masih kawa kita menampakakan menyaman-nyamanakan. Nah, bila kita handak hari raya, jar di sini sebutakan, la ida, tiada hari raya kecuali yang mampu mengumpulkan antara luar lawan dalamnya. Bila hatinya tu dasar ikhlas dan inya berbuat pun ikhlas, berkata ikhlas, itu hari raya tu luar biasa, rasanya luar biasa. Kan banyak orang pandir manis nih. Anu kaina, ih ayuha, anu, anu. Tergiur orang banyak. Sakalinya orangnya di hati baniat mendustai. Balain kalau kada sama kalau antara luar lawan dalam. Pandir manis jurang. Biasanya amun ciri-ciri orang pandir manis tuh orang tuh pandustaan. Mau biasanya pandir manis banar. Meraih orang nih bisa tergiur. Kebanyakan tuh biasanya orang tuh pandustaan. Tapi seandainya manisnya itu bujur-bujur dari dalam sampai keluar, orang itu akan merasakan sebenarnya hari raya. Jaza ba'duhum ala dairi rahibin. Sebagian ulama pernah melewati di depan rumah seorang pendeta, ulama dari Nasrani. Faqala lahu ya rahibu, berkata sebagian ulama tadi, wahai rahib, mata idu haula'il qaum. Pabila hari raya bagi suatu kaum itu, bagi mereka satu kaum. Jadi ulama nih sebagian betakun kepada rahib. Rahib nih zaman bahari sebelum Nabi tuh banyak ketuju di hutan-hutan, di pepondokan, menyaurangan, beribadah. Kapan mereka itu hari raya? Qala, ujar si rahib, yaumun yughfar lahum. Qala yauma yughfar lahum. Hari Mereka itu hari raya, merasakan rasa sebenarnya hari raya atau hakikat hari raya adalah ketika dosa mereka itu diampuni oleh Allah Ta'ala. Coba aja pian lah, mun kita tuh nah berbuat taat, berbuat baik, nah, kada melakuakan dosa, rasanya tuh nyaman banar, kawa maarit bapandir nih aja nang kada baik nih. Kita takadang tuh tahadapi urang nang pina aneh-aneh tuh, handak manyanyarik lo, tatahani, bila kada tahan bawa bajauh, kada sawat taucap, Allah beri rasa sedikit bagian dari hari raya, nyaman banar hati nih. Kada basasambat nang kada baik, nyaman banar hati nih. Kawa maarit dari berbuat nang kada baik, nyaman banar hati nih. Bila kawa sapanjangan hidup, wah, luar biasa. Itu nang sebenarnya hari raya sapanjangan. Hari raya di dunia, hari raya imbah meninggal dunia. Bagi yang sudah terbiasa mengenali yang namanya perbuatan dosa dan pernah merasakan yang namanya hari raya, ketika inya jatuh dalam satu dosa, inya merasa sakit banar. Luar biasa. Tapi yang belum pernah merasakan rasanya hari raya, apalagi terbiasa dalam kebiasaan dosa, mudah-mudahan artinya betamuan jalan kembali dan selamat akhirat kaytu nah. Yang ما مثالك مع نفسك إلا كمن وجد زوجته في حاجة إلى خمار فأتاها بالملابس الحسنة والمآكل الطيبة. وإذا تركت الصلاة أصبحت تطعمها الحرائص والألوان. Ini sebenarnya renungan aja. Yang pengarang kitab di sini memberi renungan. Tidaklah perumpamaan engkau, ya, dengan nafsu engkau, kecuali seperti orang yang mendapati istrinya di kedai tempat penjualan khamar atau minum-minuman yang memabukkan. Perumpamaan kita lawan diri kita, lawan nafsu kita, seperti orang yang mendapati istrinya di dekat orang penjual khamar atau minum-minuman keras. Ia berikan pakaian kebaikan dan makanan-makanan yang enak. Dan apabila ia tadi jatuh dalam keadaan keji dan mungkar, ia senantiasa tetap memberi makanan-makanan yang enak kepada al-harais. Harisah nih bubur Arab, ya, bubur daging, daging isinya, daging tepung isinya harisah tuh, wal alwan, dan bermacam-macam bagai makanan. Ini perumpamaan aja, contohnya kayak ini. Nafsu kita nih ya bisa liar. Ulun kan pernah menjelaskan tuh tentang nafsu nih bulan lalu di Kalimantan Tengah. Ulun ulangi kembali lah. Malaikat itu kada bisi nafsu, ya kalo? Iblis kada bisi nafsu. Iblis tapi diberi akal. Malaikat diberi akal. Iblis mengelabui orang untuk jatuh kepada dosa itu melalui akal pikir. Karena kan dua perkara yang bisa, yang kada mau berdusta tadi. Satu mata, kedua talinga. Akal pikirnya bisa maakal, bisa berdusta. Bisa maulah-ulah, bisa mangarang-ngarang. Tapi ini lawan ini kada bisa, jar Ibnu Arabi. Makanya bila mau berpikiran yang aneh-aneh tuh harus kita pinandui siapa tuh yang mengelabui. Karena inya bukan hawa nafsu, inya akal pikir. Iblis malaikat, belum ada nafsu. Ketika dijadikannya Adam, lalu di situ dia diberi nafsu. Maka di situlah bila kita berbuat atau berkata dari nafsu tadi kepada arah yang tidak baik, itu ada kalanya kembali kepada tiga nafsu. Amarah, tercela, lawan mulhamah. Bila Bila mengarah kepada kebaikan, itu kembali kepada ampat nafsu. Ima ada kalanya nafsu mutmainnah, radiyah, mardiyah, lawan kamaliyah. Yang itu namanya disebut nafsu nang terpelihara. Nang tiga tadi nafsu nang kada terpelihara. Bila inya babuat nang kada baik, bakata nang kada baik, berarti basumber dari nafsu nang kada terpelihara. Adanya nafsu itu karena sebab diadakannya adanya setelah adanya tubuh. Sebelum adanya tubuh, belum ada nafsu. Jadi nafsu kita ni liar. Bisa liar. Mudah banar handak ke kiri tu nah. Mudah banar handak ke kiri. Sedikit bisa tepelisit. Ya. Parak pang lawan tukang, diumpamakan seperti bini yang parak dengan tukang jual minuman. Artinya liar, berbahaya. Bila kada bujur-bujur menjagai, bisa lari. Bila sudah lari nafsu, walaupun belum berbuat, belum berkata, hanya masih di hati, bahati yang kada baik, walaupun masih hanya di pikiran, bepikiran yang kada baik, di situ pun sudah kita kada merasakan hari raya lagi. Camuh pikiran. Tapi ada jua orang nang sanang haja tu pikiran camuh. Ada haja jua. Camuh bahasa Banjar lah. Bahasa Indonesianya apa? Kacau. Yabqa ba'duhum arba'ina sanatan la yahduril jama'ata lima yasyummu min natni qulubil ghafilin. Sebagian mereka ulama sufi, orang-orang nang betasawuf. Banyak sebagian ulama sufi selama 40 tahun kada menghadiri salat berjamaah. Kenapa sebabnya? Lima yasyummu, karena mencium, min natni qulubil ghafilin, dari aroma kada nyamannya hati-hati orang nang lalai. Bujur pian. Makanya bila ada melihat ulama sufi tu jarang salat berjamaah ke masjid, jangan ditirat. Banyak nang kaya itu. Bahari dulu tu dikisahakan, ulun pernah mendangar kisah dari Syekh Imam ulun, dari nang tuha ulun, dari guru ulun, hin pernah ngisahakan. Tahu Wali Kadep, Wali Kadep di Jingah Rabit, Halabiu, Amuntai, Abdurrahman, Syekh Abdurrahman Sidik. Sidin tu kan di rumah aja. Di rumah aja. Kena bila lalu orang ke masjid nyambati sidin. Katuhukannya gegara manyambati sidin, pas suatu masa orang ni mata bangkak. Beobat ke dokter kada mau ampih, betetamba kada mau ampih. Pas datang ke wadah sidin, minta tambaiakan. Jar pai sidin ai, jar sidin, mata ikam ni bangkak gara-gara nyambati aku kada ke masjid. Ii kai, minta maaf kai, minta maaf kai. Dipusutakan sidin, ampih mata tu langsung bangkak. Kenapa orang-orang banyak tasawuf seperti itu jarang ke masjid? Karena lima yasyummu min natni qulubil ghafilin. Kada kawa disamaakan. Dasar mencium aroma hati-hati orang nang lalai lawan Tuhan. Ulun ini hanya sekadar gambaran lah. Bejamaah itu baik. Salat bejamaah tuh kalau kawa utamakan, bagus. Cuma sampaiakan, jangan sampai hanya asal gawi, sampaiakan kepada hati nang kada lupa. Nah, kita Allahu Akbar. Muntung baucap inni wajjahtu wajhiya, ya Allah, kuhadapkan diriku kepadamu. Hafal doa, doa tu, doa napa ngarannya tuh? Apa? Hah? Iftitah. Allahumma apa inni wajjah, hafal sabarataan. Allah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati. Tapi pikiran dan hati kita di mana? Kadang kada marasa pada di masjid saking jauhnya pikiran, kada marasa pada rahat sembahyangnya. Inni wajjahtu wajhiya, saking jauhnya pikiran tadi. Dan hati orang nang lalai kepada Tuhan ini babau di penciuman orang-orang nang sampai kepada Tuhan. Baaroma kada nyaman. Di mana aroma itu tercium, dirasa orang nang betasawuf tadi. Bujur. Sampai makanya di sini disebutkan sampai 40 tahun banyak nang kada hadir lagi salat berjamaah, di rumah aja. Salatnya di rumah. Kenapa sebabnya? Karena mencium babau atau aroma daripada hati-hati orang nang lupa kepada Tuhan. Orang ingat lawan Tuhan tuh cirinya gawian orang tuh baik, pamandiran baik, perbuatan baik. Itu ciri orang ingat lawan Tuhan. Orang berbuat kada baik, orang berpandir kada baik itu ciri orang kada ingat lawan Tuhan. Fama a'rafaka bimasalihid dunya wa ma ajhalaka bimasalih akhiratik. Betapa mengenalnya engkau dengan kemaslahatan dunia, dan betapa bodohnya engkau tentang kebaikan akhirat. Betapa, fama arafaka bimasalihid dunya, betapa mengenalnya engkau tentang dunia. Nah, kaitu gin. Dan betapa bodohnya engkau tentang kebaikan-kebaikan akhirat. Makanya ada dikatakan tuh, orang yang hebat dalam ilmu duniawi tapi kekurangan dalam ilmu akhirat, sedikit mengenal ilmu akhirat, itu tergolong orang-orang yang rugi. Karena bila kita kada mengenal ilmu akhirat, kena hidup kada betata cara. Kada ada betata cara tuh dalam artian kada beakhlak. Akhlak tuh tata cara. Sedangkan hidup di dunia tujuannya handak bulik ke akhirat. Biasanya orang minimal barang kada kawa 100 akhirat. Imbangakan barang pengetahuan dunia lawan pengetahuan akhirat tuh diimbangakan. Pengetahuan dunianya dipakai, pengetahuan akhiratnya dipakai. Jangan dunia 90%, akhirat daripada aja, asal mendangar cukup aja jurang. Kan banyak tuh orang baucap rancak kayak ini. Ulun guru ai jar, orangnya sehat, awak sehat, bakamampuan labih, barejeki labih, awak sehat. Ulun guru ai jar, kada kawa maamalakan anu jar, duduk barang jar anu di majelis ja mandangarakan jar. Siapa tahu ja barakat duduk ja masuk surga jua jar. Dalam hati ulun ni mencari nang nyaman-nyamannya haja. Memang kebanyakan manusia tuh urusan akhirat tuh nang nyaman-nyamannya haja dicari gawiannya. Kada mau untuk mujahadah bujur-bujur marubah kebiasaan diri itu jarang ada. Tapi untuk urusan dunia kuat bekerja keras. Tapi urusan akhirat mungkin artinya duduk gin, ja kaya berparibahasa, taguring gin, artinya barakat guring di majlis tadi mudahan masuk surga. Tuh biasanya kebanyakan kaya itu, ya kalo lah. Seandainya 50-50 haja sudah luar biasa. Seperti mana inya mengerjakan urusan dunia 50, gigihnya tadi urusan dunianya, akhiratnya 50 barang kaya urusan dunia, seperti mana urusan dunia tadi, itu luar biasa sudah. Nah. Makanya orang itu datang kerinduan kepada Tuhan itu kebanyakan saat datang penyesalan. Untung inya kada meninggal dunia. Tak datang garing, ditinggalakan bini, ditinggalakan anak, harta habis. Dulunya belajar lawan paguruan, dinasihati paguruan biasa haja, mangkal jar urang Banjar, mantul, kada didangarinya, kada panting. Kanapa? Karena inya lebih 50 kepada arah dunia. Pas datang ditinggalakan bini, harta habis, anak kada mahirani, rumah tajual, kandaraan kadada lagi, awak garing. Nah, taungut. Liwar tingginya rindu lawan Tuhan. Ya Allah, jadinya. Makanya ulun wani mengatakan, kebanyakan orang itu kerinduan datang kepada Tuhan itu saat penyesalan datang. Seandainya ada orang yang kerinduan kepada Tuhan itu datang di saat bukan pada waktu penyesalan, karena bila orang itu sifatnya hari raya tarus, Kada babuat dosa, hati tu dingin banar, lapang banar. Di kelapangan hati ni kena Allah Ta'ala memberi rasa kerinduan tu kepada Tuhan. Sut, tinggi banar. Karindangan handak mati lah, karindangan handak bajumpa Tuhan lah, karindangan, karindangan, karindangan tarus, sut, rasa tu timbul. Tu hari raya. Nya dibari rasa tadi. Makanya rasa kerinduan tu ada dua. Rasa kerinduan yang sebenarnya di waktu hari raya sebenarnya kada melakukan dosa, satu. Atau rasa kerinduan dua, rasa kerinduan yang kedua datang di waktu penyesalan datang. Di mana, ya tadi tu pang, awak udah sakit-sakitan, garing. Dahulu baduit, ini kada baduit lagi. Bini bila kada meninggalakan rumah, meninggalakan mati. Anak kada tapi mahirani. Ilmu handak babulik mamakai kada ingat lagi nang dipadahi paguruan tadi. Nah, di situ taungut am karinduan datang lawan Tuhan. Ya Allah, jar. Nah, rindunya ni sambil nyasal, nah. Untung masih sawat batobat kembali. Mun kada sawat batobat kembali, wabillahi taufik wal hidayah, ya Allah. Atau wallahu alam bisawab. Yang itu bukan dari kitab pang lah. Kada tahu mun di kitab ada atau kadanya. Itu semua pandangan ulun. Ulun memandang dari kehidupan dunia nih. Penyesalan dan timbul rindu kepada Tuhan, atau rindu kepada Nabi, atau rindu kepada paguruan, mau timbul saat masalah lawan penyesalan. Hudah takana, nah, am. Taungut muha. Nangis. Taucap jikir, taubat, taucap itu baik jua pang sebenarnya. Kaduanya baik kerinduannya lah. Cuma lebih baik lagi nang pertama. Kita hindari badahulu kada datang saat penyesalan. Ya, sampai sini gin dulu gitulah. Kena kita sambung pulang. Jadi ini masih di bab tobat, renungan, renungan, gambaran bahwa menjauhi perbuatan dosa atau menjauhi perbuatan keji dan mungkar itu, mau keji mungkar dalam berumah tangga kah, berdagang kah, berkata, berbuat, semuanya di situ tersimpan rasa hari raya atau menjauhi dosa itu atau diampuni dosa itu diberi rasa hari raya. Hari raya itu ada dua macam, hari raya syariat dan hari raya hakikat. Hari raya syariat Idul Fitri lawan Idul Adha. Babaju hanyar lawan menyembelih kurban. Kebiasaannya tuh hari raya hakikat pertama diampuni dosa oleh Allah Ta'ala sesuai namanya Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Suci pang. Nah, imbah sabulanan melawan hawa nafsu hari raya. Nah, itu sebenarnya hakikat hari raya. Kita nih nah berbuat kebaikan. Kita nih berbuat kebaikan, menggani urang kah, membantui urang kah, apakah tulus dari dalam hati sampai takaluar. Ikhlas kada mengharap balasan. Kan ikhlas itu kada mengharap balasan. Kada mengharap balasan. Dihargai urang, kada dihargai urang, terserah urang aja. Tulus, ikhlas, rasa tuh timbul nyaman banar. Nah, tuh bagian dari rasa hari raya. Sanang banar, lapang banar. Tapi bila kada ikhlas, minta hargai lah, minta puji lah, itu lain rasa hari raya nang datang, nang malah bacamuh, rasa bertambah camuh, kacau bertambah kacau. Iya, sampai sini dulu kita lah. Berarti kita malam Jumat ini di Kalimantan Tengah, insya Allah nyambung hikam. Mudahan panjang umur, sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'il alim. Allahumma akrimna binuril ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasani wa khaliqna bi akhlaqil hasani wa zayyinna bil hilmi ya Allah ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.